alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorár bái Muhammod Toiyub. Añárar studio mazé añárar bála guest mojud asé, zibáre sób somoi onorá net or mazé ar Bormar mazé yó dhoilla bodhoilla NGO ókkolor fúañti deikkó de asé. Ar beca beci de asé híbar fúañijja manúic ó híbare sine de asé. Zibáye sób somoi sóccailla bóli sób somoi nizor koumore system or babote zankari de. Yá aziya yó de asé, añárar Nur Kobirore de asé invite gora giyé, kessú nizor koumor ódde yiánor sombonde kessú zankari loibolla bóli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, beca beci cúkuriya onor, ARB Rohingya News or mazé second time. Onor hotá fúni yar age yó beca beci añárar Rohingya zedún ókkol de asé membership asé, beggúne beca beci kúci óiye. Hás gorí aziya onore ekkán invite yiánolla gora giyé de, e zankari gán onottún faito mone hoór. Onottún zankari di faribó de inor sombonde. Añárar thinnik motafik bes zankari onottún faito. Zennán ekkán Bormar mazé Rohingyar babote mosolla or gótona óiye, yián de guzori giyé goi, iín óiye de iín onora ar no aibó. Te muúntu ki óibo de? Goto 2 dinor age Bormar ekkán zankari motafik yián zana giyé, Bormattú uggúa minister, zibáye yar age yó refugee r babote kessú báfa sinta goijjíl de asé. Ei minister íba de asé 11 tarikká Bormar mazé zaibolla, Bangladecor mazé zaibolla bóli báfa sinta gorér, ar Bormar hókumotor torfóttu yíanor completely íba zaibo de yían faisala ói giyé goi. Toi íba yar age uggúa minister giyé, híba yó Bangladecor hókumot loi hotáttiri ói agiyé goi. Aziya 11 tarík uggúa zibá zar minister. Toi íba zar de kiyólla, íba zaile koumolla hondilla faida óibo ar faida no óibo, yían fura Rohingyaye onorare ummid gorér, bála kessú zankari diba bóli. Walaikum salam. One de asé, second time de asé, important question or zankari zanibolla bóli de asé invite goijjé de, yían onore cúkuriya. Onor de asé ARB News or de asé, mumikká de asé, aró de asé, koumolla faida óibo de endilla de asé, onolla ummid gorí dór. Toi one question goijjé de yían de asé, ehónor situation or uore beci, beci de asé important bóli buzá zar. Kiyólla bóli hoilé, Bormar zennó minister asé, Doctor Win Myint hoó de íba de asé, refugee wapes loibo de committee íbar mazé de asé ehón Aung San Suu Kyi de asé president, íba de asé vice president. Toi Aung San Suu Kyi vice president de asé Bangladecor mazé zon gán de asé, Aung San Suu Kyi mani delegation giyé fán de asé, héddur uggúa de asé, Bormar de asé uggúa minister. Toi hóbor mazé uáno zana giyé, ítara Bangladecor mazé, Bangladecor government de asé, government de asé request goijjé de ki bóli hoilé, ze 8000 manúic uggúa list de feçail, hínti de asé, Bormaye de asé, bekkún siz ek gorí de asé, 600 hañsé hañsé manúic tará sabut fa giyé, wapes loibo de yíanor uore. Toi Bormar minister íba, ítara delegation de asé, camp ot zaiyaré, manúic ín loiyaré, keéngorí Bormaye de asé, wapes, refugee ókkol wapes loibo de yíanoré zankari dibálla bóli Bangladecor government ottú tará request mari diyé de asé. Toi Bangladece yó de asé yíanor uore beci welcome. Toi tará mor buzá mozin tará request goijjé de yían dibo bóli buzá zar. Toi Borma de refugee camp ot zaiyaré ze tará Bormat zaibo goi, tarare de zankari dibo de ódo de, zen niki Bormaye hámica hámica de asé, añára toiyar así, añára engori loiyum, en así, on así. Kahani de íba de buzaiyaré maincóre zanibo. Te Borma de asé ehón Bangladecot zonor mosús óilde, ehón Bormar mazé de asé noya president ehón uiththé. Bormattú de asé ehón decóttar, Bormar decót de asé develop óibo de, Bormar dec de asé mumikká zaibo de híyan uore beci thaik fori giyé de dahá za. Kiyólla buli hoile de ei Rohingyar mamalan uri baade Bormattú de asé economic ar de business de asé, beci de asé down fori giyé. Zen niki international oinno decór de asé company ókkol Bormar maze goliyaré investment goron, ar de asé tourism hoó de, tourist or line asé de, tourist ókkol Bormat zade, íba uggwá dhoóñr budget, zen niki Thailand or maze tourist or budget de asé beci boro. Boro. Te hé din uwá zehón Bormar maze zehón beci down ói giyé, Borma de asé ehón tight ot fori giyé. Te zehón tight ot fori giyé, mumikká de asé, duniyare de asé, tara de asé. Noiya president uththé de, íba de asé, NSO r maze hoiyé de, duniyar maze de asé, Borma de asé, ehón beci añára namor maze beci giya fori giyé, híyanore mumikká tuli zaibolla buli gori zaiyum. Zehón hoiyé, foila step de asé Bangladecor, Bormar de asé minister Bangladecor refugee zat diyan duniyare de asé kessú tara de asé clear gori buzai fán gori tara de asé yián step gori di. Toi, Onor jankari mutabek zendilla onora hoiyó, Bormar noiya president economyr babote bála sinta gorer. Dóro giyé goi. Toi Bormar president, Bormar minister, Bangladecót tóile zonor mottón duniyare kessú dahón. Duniyare kessú de asé, duniyar dilor maze uggwá Rohingyar mamalar uore de asé, duniya agagura zehón Bormar uore uggwá saf fori giyói. Saf ói anonde asé, kessú saf ói zaibálla buli, foila step íba loiyé de. Duniyattún basibálla. Duniyattún basibálla. Hono practically hono de asé Rohingyare cánti dibálla buli no. Practically mainly de Rohingya de asé minister íba zaliyó, Rohingya de asé 24 gonta zenno hoór, añárar right di za foribo hoó de híyan tara hámaha minister ore zanaibo. Minister muúntu yián guzoriyaré hoibo. Ar de asé statement de onora bekkún zano. Ek lombor añára citizenship diya foribo, dui lombor maze añára Rohingya mani lowa foribo, tin lombor maze añára zaha zomin, maze añára zaha zomin wafes diya foribo. Odilla odilla de asé bekkún añára right ókkolor de asé, añára Rohingyar refugee ókkolor demand goribo de yián, right maibo de yián, minister zane. Zanileyó duniyare tara zehón saf gori dahábella dóra forer. Duniyai uggwá de asé Bormar uore uggwá endilla nozor de. Zennán de asé Kofi Annan de asé statement ekkán Bormare banai diyé. Yiánor statement yiánor uore de asé Bormai de asé gori zadde, Bormai statement mozin gori zaibo de yián duniyare de asé. Yián daháiballa buli, yián saf gori daháibo de, hé system loi ere zat táibo. Rohingya ye de asé demand gorer de yián uore kessú change óibo buli de asé, héddur mani ummid nai. Ummid nai. Hotá mozin, ziba Bormar target, ziba Kofi Annan target, Ekkónor thaimor mazé yián dahá zadde ken, Bormar target loi, Kofi Annan target loi ek dhoilla mikká dahá zar. Eçé ekkón different fori giyé de añárar Rohingyar demand. Ikká honó de asé, bout kessú ibá lamba kahani asé, nizor koume yó zanibolla buli yó sar, ummid goriba, subscribe goriba, sob somoi zani fariba. Toi ekkónor thaimor mazé Bormar minister Bangladecor mazé zaibo, duniyare, zennán ekkán duniyai Bormare hóraf buli hoi nozor loi saiye, yián Bormaye tuli felibálla buli kucíc gorédde. Duniyar muúntu abar de asé, Borma bála, soccai, sukúnor dec de yián daháibálla buli zadde. Ar yiánor mazé añárar koumor faida ki óibo de? Accá, koumor faida mani, koume edún zulum hái, edún duk faiyaré, mani, sára loi félai Bangladecot aigiyé. Toi koumottú 24 gonta cánti fon, right fon, yián bekkúnor ummid. Toi koume right fon de faibo de yián, Bormar government-e accept goille na koumor faida óibo. Kintu minister zaibo de híyanor uore koumor faida 100% demand gorer de hín óibo buli buza no za. Biccác nai. Biccác nai. Toi zennúa tará buzáibo hoódde héçe, main hotá óilde 1993 zennúa mazé tará agreement goijjé. Tará híba mozin de asé agreement sign goijjé Bangali loi Borma loi, tará de asé announce endilla goijjé. Kintu ekkán diyan corot de asé maincé no zane fán, Bangladece de asé ta ar motto zaiyaré híinoré kessú tará discuss goríyaré, híinoré yó kessú add goijjé fán lage. Héçe de asé main add goijjé de mamala óibo de añára Rohingya citizenship or babot buzái de. Foila 93 agreement mazé kessú híin no accíl. Te yián ekkán hámaká híyan Bangladece zaiyaré ekkán diyan corot de asé maincóre no hoileyó, tará de asé Borma loi discuss gorí híin. Héçe baza di fán lager, dileyó Bormaye híin tuáñra dódde híin de asé añára Kofi Annan statement mazé bekkún asé. Bangladece separate añárar right or uore dibo de híanoré Bormaye 100% hono hobul, Bormaye hobul goilleyó 100% figure híba gola no dibo buli buza za de kiyólla. Kofi Annan statement uore zehón asé, híba de asé bekkúnore zafai diyé. Duniyaye híbar uore nozor zehón. Bormar government e de asé híba loiyaré mumikká Rohingyar añára mamalaré añára gorí zair buli hoi. Kofi Annanor mamala zennúa asé, híba de asé Bormaye dóri táibo. Hétolla minister de asé refugee camp or mazé Rohingya refugee ókkolore zankari dileyó, refugee ó de asé íba zankari di di yiánor mazé accept gorer de dur buza no za. Íba ítara refugee ókkole demand goríbo de híin ó. Minister híbaye minister level e de asé dur mazé híbaye zuab di faribó de híbattú dur power nai. Dur power nai. Toi híbaye yiánor mazé cántir hísabe mane beci bála dil hísabe deháiya de asé, tuáñra hoddin añí de asé bekkún mane buzi faillam, accept goillám. Añí wafes de asé zaiyaré añárar capital zennúa Nangenno giyat asé, híba mazé añára tuli diyaré de asé, tuáñrare zanaiyum, mumikká de asé, zeén gora fori añí goijjum hoi, delegation íba wafes zaibo, online lage. Beca beci cukuriya, zennán ekká de one hoiyó, yián de cóccaiye héndilla aibó de rasta torika motabek táa za. Kiyólla héndilla 24 gónta soli aiyé de. Toi duniyair mazé yián ekká de Rohingyar uore zennán 2017 or mazé, 2017 or mazé óiye, yián ekká de itihas boniyóre táki. Yián fore fare de céc no. Ze mamala óiye, iín fore no zagói. Fore fele de íba manúic ódda no duniyair mazé. Saiyó uán no buzíba de ken Indiyar manúic no boinno. Gañta háiyo fore felaiyó íba no. Cóccai óiye de yián 24 gónta yad giri rakíbolla buli kucíc goríba. Bormare fura duniyaiye torture ferecani goijjé de yián no goríbolla buli dhoilla bodhoilla gorí zankari diyé. European or mazé, association or mazé, dhoilla bodhoilla zedún insani hók otolla community asé, beggúniye mocuwara goijjé. Bormar hókumotore bála zankari diyé. Ekkónor time or mazé ekkán hóbor fa zadde. Aijjó hoddúr sóiyi gollot, yián hono de asé dur, hon nano de asé muckil asé. Luncuri council ottú kessú manúic Bormar mazé zaibolla buli planning gorédde yián fúna giyé. Ji. Mumkin oneyó fúinno de óile óit fare, onor uggwá Facebook or mazé arekkán dilla fa giyé de asé. Toi yiánor sombonde Luncuri Council Borma zonor moksod kiyór dóilla ager onottú? Náki Bormar mazé genocide óiye de yiánor fikir loi zadde? Náki Bormaye asé de Rohingyare hondilla gorí cánti dibar planning gorér? Náki yiánor fikir loi zadde? Tamam Rohingya murubbi hózorot ókkol yián loi beca beci confusion mazé asé. Luncuri Council e zaiyóre ki goríbo de yián? Añárattú eddur experience nai motafi. Onottún yiánor sombonde hár kiyólla one hár ekkán cícor cóñço cóñço mamela mane beca beci kéyal goródde dahá zar. Cóccailla buli, insani hókotolla buli. Toi yiánor jankari onottú táile tákbare, onor knowledge, onor báfa sinta motafek Luncori kounsol zadde, yiánor sombonde onor báfa ki? Accá, cukuriya. Te Luncor Security Council zennúa asé, toi Security Council or mazé de asé, ya, 2 mac age de asé, 2 mac ók, 2 mac ottú aró beci fare. France de asé uggúa proposal tulí, Bormar mazé genocide ói zargói, ethnic cleansing or manúic ókkol bútore giyé duk far, ehóno aái zargói manúic ókkol. Yiánor babote Luncori Council ehón ekkán tora faisala goríbolla de asé France veto ana asé de France tulí. Te tuille zehón Luncori Council mazé de asé 15 country asé, 15 wán dec asé. Te veto ana asé de dec fañssán. Te veto ana mazé, veto ana asé de dec fañssán mazé de asé, zehón ítara Bormar mazé genocide ódde híbar topic loi zehón tará Luncori Council mazé discuss goijjé, hondilla Bormare action loibo, hondilla de asé gorí zaibo de yián uore zehón tará discuss goijjé. Veto ana asé de dec de asé, main Bormar loi gom asé de China. China de asé, hétor mazé tuáñra, hétor mazé China de asé hoiyé de ki buli hoilé, Borma de asé ehón Rohingyar zennúa soler híba de asé, processing de asé gorí zadde, tará beci bumika uzaiyaré gorí zar. Te tuáñra zodi honókkan Bormare de asé action hísabe, honókkan de asé, honókkan diya hísabe de asé tuáñra Bormare goródde ói táile, Bormaye gorí zadde híyan mazé de asé mamela de asé honti óibo, fis fori zaibo de endilla system óibo. Tuáñra meherbani gorí Bormare action lodde íba mazé no zaiyó. Hondilla goille Bormaye ham gorí fare fán, tuáñrar giyé hondilla fán hoiyóre tará uggúa de asé statement de asé, hé time or mazé uggúa nelai. Hondilla nelai buli hoilé, accá, hár héndilla óile, zennúa tará héçe discussion mazé Kofi Annan statement uggúa zehón Bormar mazé diyé, Bormaye sob somoi de asé Luncori Council ot, kúla toma United Nation ot giya meeting ot Kofi Annan or statement mozin añára gorí zai hén zehón hoiyé, last or mazé tará statement or mazé Kofi Annan or mozin gorér né no gorér añára wait gorí sai buli hoiyóre tará de asé statement hétor mazé tará nelai. Toi ehón, hotá mozin fura duniyai ekkán urdu sari. Kofi Annan statement, Bormaye hoódde Kofi Annan statement, ji. Luncori Council e Kofi Annan statement. Ji. World Organization e Kofi Annan statement buli hoi ke sari. Sari. Toi Kofi Annan statement motabek añárar koumolla yián sombonde kessú to buzí, kiyólla detail íba fura no fari. Ji. Kofi Annan statement motabek fura duniyai Kofi Annan statement, Kofi Annan statement. Te añárar koume Kofi Annan statement babote kessú no holla babote asé. Te mamela, accá, hotá de asé, foila step zehón France e tulí di íbar mozin statement íba hoil di. Ehón de asé añára Luncori Council 2 mac wait gorí sai baade. Luncori Council zehón añára Bormar mazé zaibolla tará tinnán dece, British asé, Kuwait asé, ar ehón de asé president de dece ami tará. Borma zaibolla buli de asé, Bormar mazé inform goijjé, Bormaye de asé accept goríbo de dur mazé. Aiccé, e macor ahári gorí gorí April ot tará hámaha zaibo de date fix goríbo hoó. Ehón, ehónor time or mazé Luncori Council mazé zehón fañssán 15 wán dec asé, tará hon dece zaibo, hon dece no zaibo, tará uggúa discuss gorí ar de asé tará yiánor decision uggúa tará nelai bade zaibo. Te mor uggúa ehónot zaibo de babote báfa óiye de ki buli hoilé, ze etodin fán Rohingyare genocide goijjé, en goijjé, duniya agagura, HRW asé de, Human Rights de asé, ekkuare, zen Human Rights de asé, darge asé, tit asé, zari bari hofle diyan genocide, yián tuáñra senke sukala no lor, zen niki HRW de asé, Yahini asé, híbare do Bormaye de asé ehón. accept no gorer, híndilla ítarare de asé dure félai diyé Human Rights Watch ore. Borma hukumote. Zeén niki Borma hukumote, zeén Saturday gottí de asé document ókkol loiyé, warn goijjé, hítarare de asé Borma hukumote de asé care no gorer, hítarar hotá no de fúner. Hé time or mazé main hotá óilde, añárar hotá óilde mani, añárare genocide goijjé de híbare hondilla action loibo de, híbar mazé giyé tará. Zehón genocide goijjé de action híba de asé, tará action loibolla buli zadde ottór mazé China de Russia hítarar zoriya ham kessú no diyan dahá za. Ehón last time or mazé tará zehón híba dahá za, tará Morkiyalor mazé Longchore Security Council or mazé 15 bar dece dece discuss goilleyo, veto ana China de Russia re táibo. Genocide or babote Bormar mazé tará genocide or fact loiyaré zodi Bormar mazé tará goriyaré biya goribo zodi héndilla system óile, China de Russia de asé accept no goribo. No goille mor buzá de asé, genocide or babote giya goribo de, hé system no óibo, íba zaibo de delegation. Zodi tará discuss or mazé fas óile, time fix goille, China de Russia to discuss or asé de héndilla buzá zaibo de kiyór uore? Borma, Bangladesh mazé asé de refugee, Sarme baric aiyér, Sarme de asé mousom ókkol háraf ói aiyér. Manúic duk no fa de hé giya or uore, hé system or uore. Bormar mazé de asé jolti fathai dibálla. Bormar bútore halot keén asé nai, hondilla Bormaye accept goribo de, híinore de asé sumzan goribálla, híinore de asé tazaruk goribálla, híinore zankari loibálla. Longchore Security Council ottú de asé héndilla delegation zaibo buli hén buzá mor. Kiyólla buli hoito saile, yar agottú de asé emergency relief buli hoó de UN or uggwá de asé secretary uggwá de asé Bormat gil maiyo. Te Bormaye uán zane de, kiyólla añára UN or under mazé 10-20 bosór Mondur mazé ham goijjí to. Héndilla duniyar delegation ókkol bosór bosór za. Duniyar embassy ókkol, donation country ókkol zin asé, embassy ókkol bekkún za. To hono ekkán mamala óile héndilla embassy torfóttu manúic za. Bormar government ottu héndilla sal asé de, delegation no zaibar agottí tarare honnán nizaile, koumor babot óile koum cánti asé de héçe nizaibo. Hono ekkán mazarar mamala óile mazar híyan safai goriyaré héçe niza. Ze tará delegation e saibo hoó de zagar mazé security reason dahai tarare héçe no niza. Ehóno mozin zennó de asé relief de asé, emergency relief de asé, UN OCHA de asé, zennó secretary gil. Híbare yó de asé, mani, Norgoinna mazé de asé, 10-20 wan de asé, Rohingyalla de asé, gór bañdiyaré diyé de, hín zaiyaré agottú dahai. Dahai, hé. Rohingyare añára hoddúr de asé, decor bútore cánti gorí rakír. Híyan de asé, amottú cúdar fara nilo. Hindu, Mog, Musolman cúdar fara, ma agottú Hindu asé, hín de keén cánti gorí roiyé buli hoiyaré, ottú lifinna diyaré uggwá dahai. Decor bútore asé de bekkún Bormaye cánti raikké hoiyaré uggwá tará de asé. Héndilla zankari diyaré, duniyar delegation or de asé cúndor gorí durai. Durai diye. Yá yó Security Council ottú zehón delegation zaibo hoór, ehón Mondur town or mazé main añárar gór ókkol asé. Dui din agottí main gór bekkúnor mazé ek dhoilla de asé rong maribálla buli Bormar government ottú, Sibong ottú de asé order gorí diye. Ajib, hé? Kiyólla? Security Council or manúic aile mottor, ere Musolmanor gór ókkol main asé de bekkún cánti rong tong lagaiya. Are. Sassa hár. Hono kessú nai. Hono kessú nai. Cánti. Cánti, cánti. Toi ítara héndilla cánti buli hoiyaré banaiyaré, agori, goríyaré. Kessú añárar manúic de asé, mojbur hísabe de asé. Gorí za foré. Government e zeén hoó héen gorí za foré. Decor bútore halot hísabe, dor hísabe, mojbur hísabe gorí za foré. Toi añárar maincóre de asé, tará héndilla use goríyaré de asé, duniyar uggwá héndilla zuab de féla. Toi yá yó Security Council ottú seraf Bormar bútore cánti asé, Bangladecót refugee ókkol wafes loibo de íba Kofi Annan system mozin gorí zadde yián, Bormaye híndilla gorí dahái, ken ten endilla gorí Kofi Annan estimate giya mozin añára gorí zai, bútore beggún cánti, hé hoi daháiyore dura dibo fán lage. Hotoi Kofi Annan statement or mazé main ekkán hotá asé. Añárar dase 82 law zenne banaiye, nangenta citizenship fade law ibare. Kofi Annan statement or mazé ibare asé kessú international law mozin kessú banaiyore, ei manúic inore dase tuáñra citizenship diyore, sola fira giya tehin right dibálla buli Kofi Annan statement or mazé kessú leká asé. Te hé mozin tara goribo hoileyo, itara inte guri zaiyore Bormar bútore cánti asé, en hoiyore ore Security Council zaiyore uggwá tara statement nelaibo de. Bormar bútore ehón bekkún, Bormaye bekkún nal gori de Kofi Annan system or mozin, Bangladecor mazé ze refugee asé, hínore meherbani gori duniyai tara bekkún de asé theliyore modot todot diyore Bormat fargarai do, en hoiyore last uggwá statement nelaibo buli buza za. Hode hode guri gariyore zatten tar gordanot foóñsi fore. Héndilla system boni aiyé, kiyólla Bormar hókumotor master plan ekko. Ji, ji. Bormar hókumotor demak en salu de, muúntu ki óibo de itihas, tara yiánor sombonde edda tara báfi aiyé. Toi ibá Bormar mazé asé de Rohingya Musolman. Añára Bormattú aiccí de, añára yó hé decor koum. Ji. Bormar hókumote ekkán báfile añárattún de asé eddo goli báfi fara foribo. Ekkónor thaimor mazé Luncuri Council, dhoilla bodhoilla, hókumotor department ókkol zaileyo, Bormar hókumote tuñí hoiyó fán sázaiyóre dahái de. Last ottún hoóde hoóde, Borma de cánti, Bangladecor mazé giyé goi de, inor ocánti de. Te, arekkán ere, arekkán main giya ekkán asé. Security Council zodi zai ar zodi Bormar mazé genocide óiye de hé babote zodi tara zodi question gori táke, Bormare. Kiyólla híyan Rohingyar uore edún torture de genocide óiye de tara Bangladecot giyé de híyan de. Hé. Duniyai bekkún zane. Tara zane. Híyan ama question goribo Bormar government. Goille gorit fare. Bormar government zodi híyan Security Council or delegation e zodi híyan zodi question gore, Bormaye hoibo de añárar decor bútore añára genocide no gori, military de asé mani, giya goijjé de, saf goijjé. Saf goijjé de, genocide no gori. Híinor sabut añára deháiyum hoibo. Bana Rohingya Bangladecot de ide hén no. Toi yá ki goribo? Bormaye de asé security zaibo de, Security Council ot zaibo de delegation inore. Mor uggwá buzá ariya, agor de asé jankari hísabe, age de asé Bormaye goittó de hísabe. Becók, hé. Toi, bout motto de asé Bormaye de asé. De asé mamela. Añára Rohingyare no delai buli hoiyóre Hindu ókkolore kuruta finiyóre moli banaiyóre goijjé de bout asé. Tuki banaiyóre dada ondra diya bad. No, ondra di di bade. Agor thaimor mazé Rohingyare añára no zolai, Musolmanore no zolai hoiyóre, aiyé sóga hoiyóre helicopter loi nizai, fori bazar umar nizai, Hindu ókkolore de asé kuruta finiyóre de asé moli ókkolore de asé moli buli hoiyóre endilla dahái de bout asé. Te ehóno de asé tara genocide or babote zodi Bormare question goille, accá, Bormaye hoó de añára no gori, tuáñra e sóbe. Añára hono Musolman uggwá hono Bangladecot daiyore zulumi goijjé de giyé de hén no. Hén no. Hén hoiyóre tara ki goribo? Ziín niki age Murun sodom maijjil. Murar bútore. Murar bútore Murun sodom maijjiyóre ettór mamela uggwá gurailo. Ehón UN security zehón zaibo hoiyé, uttorot asé Murun uggwá maijjiyóre de asé ehón hóbor ekkán nelailo. Yián hóbor faiyé no, hozani? Mane hóbor man nilge. Uttoror mazé de asé Murun maiyafuwa uggwá mari félaiye hoiyé, Bangal tin zon, añárar de asé Rohingya tin zon maijjé buli hoiyé, uggwá propaganda uggwá nelai ne. Kiyólla, Luncuri Council zaibo dibo. Aijjó de asé Rohingya de asé, Murunore marer. Aijjó de asé decor bútore tara hosara gorer. Hosara gorer. Hén uggwá Rohingya de asé hosara dahái bolla. Agori de asé ore Murun uggwáre mor kiyólla Mogor ota marai. Murunge Mog matti de beng mare fán. Beng mare fán. Murun olla de asé hono Mogor dole dur takot nai. Te ehóno zehón endilla uggwá banaiyé. Genocide no gori diyan, genocide bana, genocide goijjó hoó de tuáñra Rohingyar uore giya goijjé hoódde híyan no, aniyaré tará ki goríbo? Sógai. Murung masjid ere zaibo. Murung fara. Murung de asé, tomar delegation, UN Secretary delegation, Council delegation ókkolore hoibo de, añáráre de asé, Bangali ókkol masjid ere hoibo. Uitará táibo de Bangali ókkol zat uddá marer. Híndilla banai aníbo de. Toi baade Hindu ókkol zeçé asé, eçé zaibo. Hindu ókkol hoibo de añáráre, tuáñra kiyólla eçé hoibo de kemon añáráre de asé, mani Bangali. Bangali, bagi ókkole de asé, añárar haçi mari añáráre nile nile, zidi boda háibo. Te yián de asé, amotto de asé, Mog ókkol de asé, dai de eçé nile de háibo. Te ha, uitará añáráre hoibo de añára Musolmanore goijjí buli hoiyaré Bangladecót dai ói, tuáñra fúda nozor ikká goró, eçé Hindur maijjé muru muru marer, ítara uitarare marer hoi, genocide no de, añárar maincé oinno koumore maijjé de, hé system banaiyaré uitarare de sassa gori zaibo. Thaim loiyum tuáñttu, zenan donation or babute tui ekkán hotá hoiyó. Ji. Bormar planning motabek ekkán onorattú discuss gorí mone de. Bormar hukumote sabut maigge duniyattú genocide óiye de yiánor subut do. Ji. Main point. Bormar hukumote ibá goríbar takot faiyé de hontú. Ji. Fissá zodi remand gorí sailé European sorkarottu aicé mamela ibá. Ji. Añárattú hono honikka dorai hono hotá hoó no gorer. Soccai gán onorar muúntu aní di. Ji. Baba zinda onora goríba de. Fresh demak loiyóre. Bormar hukumotor endilla proof asé. Ji. Proof hondún onora hoi faro né? Fara fara zaiyóre Samsung boro boro mobile ókkol lói engori unda gora hátiyar lói foto maijjilam de, sobut hín. Ji. Mogor añára de hoi fari unda gora hátiyar diyam, sóiyi hátiyar de no. Ji. Bormar hukumot inore abar rong di félaiye. Inore original hátiyar banai félaiye. In main sobut. Sobse bora golloti, añárar koumottú uno de, ei mobile hodún loiyóre, nak hodún mane ar decór military holla haçi féliyóre, Rohingya koumor holla bazai di, inore dhoilla bodhoilla fésala ham in gorónor zoriya, tuñí etto bosór bula duk faite. In duplicate ya duniyai hoi fare, mogor Bormai duplicate no mane inore. In soccai goijjé de. Zeén naki European ottu manúic ki. Ji. European or meeting oi baade manúic ki. Ji. Híbare Bormar president e, military general e, híbaye boyan dibar agottú fresh házira mane buwa gorai, foto un solai. Átiyar loiyóre, añára Bormare mariyum de, añára haçiyum de, añára mariyum de, ítara íbare English ot bala translation goríyore, bala gorí de sobut ókkol banai di. European or manúic íbare insaniyot hotálla babote, Rohingyar babote giyé de. Híbaye sai, juwab dibolla dibotte kessú nai. Toi híbaye ubattú fusár goijjé, military general e fusár goijjé de, tor decór maze endilla mamela háraf manúic gorí tui ki goríbi? Ubattún hono juwab no diyóre iyattú azi gorí kiyólla? Decór hefazot gorón military r foroz. Ji. In military goijjé de. Ji. Tara party gun endilla háraf manúic goille, tara loi añára loi maramari óiye. Héçe kessú manúic mara giyé de. Ibare genocide hono za? Duniyabi kanun maze. Ji, ji. Te Bormaye un deháibo deri. Duniyai deháibo de, dec fura de fura zulum goijjós, zulum goijjós. Bormaye aró furut deháibo. Aró Nemri elaka maze bana 8-10 cán fara no. Ere aró beca beci fara ókkol asé, Borma hukumote fura no diyé de, sobutor zoriya rakí diyé de. E fara yián fura diyé de, e foto yián e fara mane maijjé de, e farar maze tuáñra discuss goijjé manúic inore sinore, ítara í nize maze manúic in kualai. Te mojbur Bormar hukumot tara ar de fara fura diya buji. Ar noile in ze Rohingya fara, unile Rohingya fara no ne. Ji, ji. Hodún fura diye, hodún fura no diye. Ji, ji. Te e motabe zodi saile, Bormar hukumot duniyattún, Bormar hukumotore duniyattún takon na dekhe, Bormar hukumotore genocide buli hoi de saza don. Añára to híkka no zai. Añára na Bormar hukumot lorai gorí fari, na átiyar dóri fari. Añárattún insaf hodin ottu golot ói zar. Ar ekzone goijjé, Bormar hukumote ar ekzone saza ar ekzone di no fari. Hóraf manúic tákileyó, tui Bormar hukumote process goríyore tarare saza de, yián Rohingyaró kúci. Decóre hefazot gorón, Rohingyaye sar. Mogor mojburor zoriya no fare de. Accha. Toi UN Security Council delegation de asé foila Bangladecót zaibo. Toi Bangladecót zaiyé, Bangladecór maze añárar kemor maze asé de añárar maincóre dol óiye. Añárar maincóre de asé freely, hono ekkán dor sára, cók sára, tarare dase kahani, Bormat goijjé de kahani ókkol, Bormat military torture goijjé de hín declare gorí bekkún tarare fúnai. Te Bangladecor delegation fúnai bade na Bormat zaibo de. Bormat zaibo de. Te Bormaye Bangladecor maze refugee ókkole hondilla hondilla tarare dase information diye de hín Bormar government e hoi fare. Hoi faribo. Hámaka. Te hoi fare, Bormat Bangladecot te hín fúniyore Bormat no zaibar agottí Bormaye endilla sai zane de, Bangladecor maze Rohingya ókkol, refugee ókkole itara delegation ore, Security Council or delegation ore zin buzaiye, hínor bekkún opposite ulta goríyore rasta banai, rasta banaiyore bekkún clear gorí nal gorí dibo. Nal gorí dibo. Te delegation dase zehón Bormat zaibo, Bormaye hoibo de, "Aiyó, welcome." Welcome. Añárar héçe hondilla cánti. Te hoiyare bekkún nal goríyore hé nizaibo Mondu Gundam. Nizaile dekíbo de bútore asé de bekkúne de asé rong tong lagaiyore gór duar cánti. Thoin maijja gór. Thoin maijja gór cánti. Fara nize Norbinna nizaibo, Norbinna maze añárare government e gór duar lacen tacen der hoto añára cánti. Cánti mara asé. Cúda fara nizaibo, añára Mog, Bangal, Musolman, Hindu, bekkún hoto cánti gorí roiyi. Híntu age Bormaye banai dibo. Banai dibo. Te itara dehá hoódde Bangladecor maze hoódde endilla, era edde hoódde endilla cánti en fúne. Kintu Bormaye misá gorédde, Bormaye de asé banauti, agori nalgori gorédde hín zodi itara hoódde duniyar de asé delegation to, tara bekkún psychology loiyore bekkún de asé tara otta zaibo. Te mor ekkán request bo. Añárar time or maze endilla delegation ókkol zaile añára UN or gari loiyore fúañti tarár loi solafira goittam maze añára hodún de asé ham goittam. Ham ín de asé ono zari bari hongán gom no óibo, kela buzí fari tuáñr Bormar bútore asé de ítarar lakka gom no óibo. Hé. Híyan to no hono duniyar ma asé de añárar ze tara fúnor ítara de asé buzíbo. Añárar maincótte hodún ham asé de ki hoilé zen niki bútore hodún añárar manúic de asé kessú education manúic ókkol asé, lekáfora zane de manúic asé. Ehón duniyar de asé system de asé bekkún internet or uore. Internet or uore. Agor dóilla de asé habosor lekón, holomi lekón, ekkán siri banaiyore, hók goriyore, hon kemor moto jawab gori di faijjum, Allah, on Allah. Hakikotore government e hoine horan sulka di fai. Híndilla de asé system asíl time ot. Te ehón de asé mor ekkán request, Bangladecor maze de asé zehón tara hakikot bekkún zanibo. Decor bútore government olla buli hakikot tara zabai eriyare otti de asé cántir hísabe zehón deháibo, kintu tara zane. Ehón de asé añárar decor bútore zen añárar bái boin, bái ókkol asó, ze tara de asé koumolla fikir goródde asó, government ore dhorai dhorai. Tara kessú de asé, ehón internet or zamana to, mor kessú advice diya zadde, advice mozin tarare hoó zadde ki hoilé, kessú internet or through de asé, hakikot ore de asé, zaniyore tara hon decor, hon decor delegation ókkol giyé, hé decor, decor website ókkol, website ókkol, embassy giya ókkol, bekkún táibo tuaile. Héçe héçe kessú information de asé, fathai don de asé, hakikot gan fathai don behétor óibo buli arz gorí bekkún. Yián best idea. Ji. Yián onora gorí saile fariba. Ji, mane, mane asé. Ji, ji. Yián tuñí zendilla hoiyó, yián ekkán beci technology system. Ehón de asé beci technology bútore ham ódde. Ehón zamana ibá solodde. Ji, ji, ji. Nas gana tula tuáro mobile. To diyan hotá yián leki fosón da mala beci no mane. Tuñí de asé ehón agor dóilla de asé baáre zai tafen mariba, ore en goriba, honikka dekíle tuñí zen Bangladecor maze habos hodún sabai, bol hor, ore zai photocopy goijje, en goijje. Ehón de e system no. E system no. Tuñí tuáñr hamarar bútore baade bisánar maze boi táilan diyare, diyan fañsán lekí aran de, onugga thélar maze montor, zere de fera ore duniya aga ore honishe goi. Ekkán. Toi hétalla yiánor babote ar Muhammod Toiyib bái de asé, tuñí de asé, kessú zankari maincóre zanai don de, tuñí zehón ehón midiyar hísabe, internetor hísabe, tuñí de asé, tuáñttú de asé, añáttu zankari zehón beci asé, tuñí de asé maincóre añáttu de asé bála gorí advice di fariba buli añí. Zankari zennán tuñí hoó beci beci gorí. Ji. Añárattún, añára óilam de aijjó noiya zamanar manúic. Añárattú zodi time zankari héttu táite buli, Añára tuáñra thaim mane Borma cánti accíl. Añára thaim mane Borma borbad ói giyói. Tuáñra teknoloji beci aigói de no. Zoli giyói. Zoli giyói. Ji. Toi yiánoré rukíbar Accha, accha. sistem ekkán asé de. Onora mobail estemal goródde óite. Kiyólla onorar sikiuritir ekkán hotá hoi. Ek somondoror maze zodi uggwá fattore fura somondorore lari fele. Engori fattor uggwá mari dile, sóore ók, duore ók, gor híbaye zai fura somondor lari dibo. Yíayo hotare main main point gán loi loiyóre, thaipor zoriya lekíba, mobailor maze lekí, duniyare request goriba, "Ói, añára yián gori no fari de, Bormar hókumotor motó añárattú endilla hoiye, añára endilla hoiye, tuáñra hoi faro." Cék kam no hoile añára tuáñra zar bútore guli fari dibo. Tolla buli añára tuáñra request gori de, onára fana, fana ekkán faisala goriba buli. Toi Loncuri konsol zaibo, o demand ókkol funibo, in bade uggwá saile, ehónor zomana mane saile, ehón to hono sóccailla hono ham no soler. Ibare yar age ekkán hoilam, political. Political manúicolla, ze mane Bormar dor decólla riya. Bormaye sida entu no há. Entu gure há. Te political hoite diba ibare, entu gure há de manúic inore, entu gure yore rasta dahái don. Ji, ji. Mane uzuwan dahái don. Uzuwan dahái don. Mane ekka gure de habor dua. Toi yián one, yián dase beci cúndor diya rasta dahái de mani hotá. Toi añí ehón hoilam diya, decór bútore zetará asé, hítara suke dekí de manúic. Na. Añára, onora, ar decór maze, oinno dece dece ze añárar dase ze activity ókkol añárar lidar ókkol asé. Ham gore. Asé. Hítara ekzonottú fúinne de hotá. Fúinne de hotá. Ar ekzone dase message gori foto mari de ferai de hotá. De ferai de hotá. Toi hítara, añára tuáñra dase duniyare, to añára Australia así, ar kessú England ot asé, ar kessú America asé, America kessú asé. Hítara ar, añára tuáñra dase ar ekzonor fúniyare, itarare information zanai de. Te ehón decór bútore asé de ítalla, hítara suke dekí de manúic. Hítara ekkán de asé information zodi, hono ekkán zodi ze ehón hoi fán ze rasta faro, he rasta loi zodi tarár átot di faille, añára de ferai di, híyan ottara effect beci. Beci. Ehón fura duniyaye. Ji, ji. Zedún baár decór maze Rohingya lidar asé, onora zedún Rohingya baár de Bangladecór maze asó. Onora yián buzó de, añárar lidar añáralla ham gorer, añáralla giya gorer. Fura duniyaye tará hotá no fúner. TV r maze interview don, oinno dola on, in. Ekzon dekká hotá. In fúnte no lage de. In practically no. Ito hono practically no de. Buzó niya? In hodún cíc, hoibar cíc asé. Ói bole. Bole. Baár decóttu lidar ói no bole hoibo de. Tuáñra hoibo de ói. Real tuáñra dekké de yián. Ji. Tuáñra to cócca hono hoile ki zani. Practical field or maze dekké to. Há. Añára tuáñra hono field or maze ehón no. No. Añára fúinna hotá. Field or dure. Há. To duror maincór hotá loi are, field or maze asé de itar hotá loi are beci different. Beci different. Duniyaye utar hotare respect goribo de, ze real dekké. Ji. Adalotor maze yo sobut lo de, ze real dekké. Ji. Yar tuáñrar hotá duniyar maze Bormare example ekkán onarare hotá hoi. Toi, accha. Babu, ekkán hotá onarare hoi. Ji. Political. Insaniyotor babe zodi saile Rohingyare mara dóra goijje, yián ekkán insaniyotor boro hélaf. Political motabek zodi saile Bormaye decóre basaibolla buli goijje. Main hotá iyan de. Okay. Ready ki no? Ji, ji. Añárar koum, obazi ókkol, ekkán request onarare goittó mone hoó de, ei mobailor maze hodún ze fezra ham ókkol gorór, onarare hobbar request goijjí, hone gorór de, hone no gorór de, añárattu fura jankari asé, añára hoitó no cormai. Uciyar, aijja fuatar dóri hoite, ar din nam dóri hoi hoiyum, tuáñr telifon lombor dóri hoiyum. Yián monot rakíba. Te inor zoriya añárar koumor ham beci beci dur fori zaibo. Te mamu, ji, beci beci cukuriya onor, hás gorí ze hotágun one hoi raiccó, in honikka no hoó baade. Nizor koumore sócca rasta dahái diye kiyá nai duniyar maze. No, yián de asé ekkán tojurba asé de manúic uggwá jankari don. Mumikka maincé de asé kessú báfiyore hásil gorí fari. Honnánor maze de asé zongán dase behétor óibo. Behétor óibo buli hoiyére advice diya za dua. Hono en goró hen. No, no, yián no. Tar karon kiyólla buli Bangladecór mazé giyé de hítara information loiyaré decór bútottu dibo de, dóraiyaré dibo de information yián, Bangladecór yián ítara weight beci óibo. Beci óibo. Ítara baáre zehón kúla zagat aigiyói, zeén mone hoó héen hoó, hoi fare. Kessú dór táibo. Maincé de asé. Hóuf. Dór, dór mani dór. Óine no. Accá, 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 accá. Na biccaci. Te decór bútore dóror bútore to hoibo de ze na biccaci hotá hono no hoibo de yián tará sar. Cécce hakikot gán dóre to hoiye de yián. Yián re uáne tará luwa zaibo. Luwa zaibo. Ehón Bormar hukumote Inde obade Loncuri Council, in ogera bogera in ehón de asé, demakor mazé golani furi zaibo. Toh rasta gán dahá diya foredde, muúmikká óibo de hondilla. Mane example, endilla óibo folla na. Yián faisala goriba de onora. Óile óit fare, noóile noóit fare. Ji, ji, zeénna hakikot óibo héen. No. Zeénna añár murubbi Nur Kobir hoiyé. Ó baba zinda gorí diriya. Nizor koumor jahátor mazé hodún manúic foicá di jahát goríbo, hodún manúice thiañ di jahát goríbo, jan di uri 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 bóut, bóut dhíla jahátor mosola ókkol asé. Ibá uggwá jahát. Nizor koumore soccai gán, rasta gán, muúntu óibo de híyanor jankari toón. Toh beci beci cukuriya añár Monur Kobir sáb, onore hás gorí onor duar zoriya bóle añára ARB Rohingya News muúmikká zaibolla rasta faidde. Yián de oro Allah be zane, mogor tuáñr siyaror fes kúci motabek dahá zate baade, mane kúcir mazé asó, alhamdulillah. Te Bangladecót fura duniyair mazé asé de Rohingya leader ore ekkunor thaimor mazé uggwá advice hísabe cánti dibar torika koumore kissú jankari óttun táibo. Hon system hon rasta bóle zaile, ehón to dorwaza beggún bondó óibo ar. Ji, ji. European bondó óiye. Ji. Yar Loncuri Council zaile ibá bondó ói zaibo. British bondó ói giyói, UN bondó ói giyói, Amerikar president e be zari bari ói dibo lagi. Amerikar noya foreign minister óiye de Bormar ehón del palin support goribo, ibá maribolla. Saiyó ma bana. Toi iín dorwaza beggún bondó ói giyói. Ekkán dorwaza kúla de asé. China loi de, Borma loi beci bála friendship asé. Ummid gorir, óite fare, Chainare zodi dukkór kahani fori dóri zodi hoile, añárálla kessú rahámot gamile gami fare folla. Yián onor baba zinda kemon? Ó, añár baba eriya, oinno koumor ham goródde activist ókkol, leader ókkole, mashallah, bout goijjé. Mane, bout de asé, ekkuwar de asé, Bormare action loi, eddur mani de. Añárar maincé de sabut case, zulumi goijjé de, torture goijjé de, bekkún document ókkol aniyaré insáf goríyar hañsari ma gosá di de, deká zai. Insáf gorón no gorón, insáf gor dennúa hañsari asé tarár zimma. Toi tará zehón hokkán Bormar loi gom asé de decólla buli, insáfore faisala gorí zehón no farer, toi añárar manúicore uggwá advice dito mone hoódde de, añárar maincé ze tará koumolla goré, yián loi de zehón solution no fai, solution honnán loi fai yián baba sinta gorí, bekkún uggwá unity óiyore baba sinta gorí, solution fai de íba, muthi ba uggwá lariyar goron gán behétor óibo. Mani system ibá zehón ham no ór, ar uggwá mut laribálla buli baba sinta goron gán goríbo. Hén mani one hon hoibo fán, zen niki China, Russia, hítarar zoriya zehón añárar mamala faisala goríbálla zehón no ór, tará Bormar loi zasé zehón beci giya. Te tuñí ehón hoibo fán, añárar kessú ham gorí ókkol, zen niki China asé, Russia asé, India asé, Singapore asé, ASEAN asé, tarár loi kessú añára manúic ókkol de asé, delegation ókkol endilla, taráre kessú request gorí gorí, añárar mamalagan hól gorí faribó buli, tará zodi Bormar zodi sibi sabi dóille, añárar uore kessú rahám gorí, añárar koum de fura félar, genocide gorí. Añára de asé, serof taráre request gora foribó de añára Bormattú dec alok gorí sida gorí loibar lage no. Ar de asé tuáñrar kessú investment business asé de, Cinar asé de, uni asé de, híinore añára destroy goríbar lage no. Serof añára diyan right de asé Bormattú tuáñra añárare insaniyotor saiyóre ekkán de asé añárar citizenship. Te arekkán de asé añárar dignity, zendilla añárar safety asé, híin asé, híin be añára sai diye. Te main óiye de añárar citizenship, second óiye de añárar mani lor Rohingya buli. Hédin yián zodi añára humanitarian hísabe, insaniyot hísabe zodi dec híinore zodi añára request gorí, incállah añára mamala añáralla hól óibo buli ekka híndilla muúntu buzá za. Yián añár de asé ekkán advice kiyólla buli hoóidde. Hédin na Bangladecor foreign minister zehón Russia giyé, Russia zehón Cina yó hé. Cina yó hé. Te Russia zehón Cina zehón ek goríla. Ek goríla. Te foreign minister Cina, Russia zodi request gorí zodi thík hotá ni hoile Cina automatically thík hotá. Automatically thík. Te itara Russia mazé tara dol ói bade zehón statement tara Bangladecor foreign minister Mohammad Ali ze statement zehón diye, Russia ye hoiyé de hotá mozin, añárare insaniyot hísabe, koum uggwá duk fadde hísabe, full manúic inor babote, Bormat fare de babote Russia añára modot diye buli hoiyé. Te híndilla zodi hé mozin de buzá za de, Cina yó de ze añárare hámaha Russia ze hoiyé hoibo buli buzá za. India yó zodi sibi dóille, ASEAN country zendilla ehón de asé, ASEAN de asé, head asé, ukota asé, Singapore. Singapore. Te tará yó thík thík hoile, incállah añára saidde hók din yián fa zaibo buli buzá za. Ar de asé advice yián diya za. Beca beci cukuriya. Ar ARB Rohingya News ottún tamam Rohingya mozlum ore ekkán hotá zanaibálla buli mata hoór. Zendilla ekkán Kofi Annan statement banaiye Bormar hukumote, fura duniyai, Bormar hukumot bade fura duniyai ibare target. Híyan motabek goríbálla buli, híyan ore ekka sairi. Onora yó báfi sinti saiyóre, ói añára yó Kofi Annan statement motabek solibálla buli toiyar así. E habossán zodi añára zodi e demand gán zodi duniyar mazé dahái dito gile, zoldittú zoldi añárar koumor hamman de asé nalóibo de yián dahá zar. Uán hoibá de, o manúic hotá huá faiba, ze manúic ye insaniyotor babote zane. Ói añára Kofi Annan statement motabek Bormar mazé zaibálla buli toiyar así. Héçe ki ki point ókkol asé de, iín Kofi Annan ye ze strong uá loiyé, iín tuáñlla añálla de loiyé de. Héçe koumi hélaf nái, Kofi Annan íba coccai. Ói Borma íba hoór, añára yó híba hoiyúm, hé motabek zaibálla buli kucíc zari rakíba. Te beci beci cukuriya, añár Nur Kobir sáb, ónore de alhamdulillah, bout kessú nizor koumor babote zankari diyó. Ummid gorí, fúni aiyé share gorí gorí, nize fúni bade, fura koumore fúnaibálla buli kucíc zari rakíba. Beca beci zorurot, eçe hodún hotá point asé de, iín onora muúmikká zaiyóre, óito fare, faile fai fare. Murubbir hotá beca beci zoruri. Murubbir support beca beci zoruri. Hás gorí ó murubbi gún, ziíne nizor koumolla ham goijjé, yáni añár muúntu boiçá asé, Mistar Nur Kobir. Itarar uggwá zankari eddúr, itarar uggwá technique eddúr ham goré de. Ziín ehón itara hoiyé, hóde hóde hé motabek Bormaye ham gorí aiyéra. Endilla fa asé. Óito fare muúmikká añár Nur Kobir hoiyé banda asé, óile óit fare. Yiánor sombonde beci báfa sinta goríyore, fúniyore, discuss ókkol goríba, onoralla honnán betor óibo báiya. Duk fodde onora kemor mazé añára duk no far. Añára só thai finíyore de asé bála siyar computer mot loi aramor sáte hotá hoitó. Duk fodde onora etolla buli, onora discuss goríba, onoralla betor honnán óibo de. Beca beci cukuriya, ARB Rohingya News ore share goijjó de yiánor mazé. Añí onorar bái Muhammad Taiyub. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te beca beci cukuriya, añár Nur Kobir sáb. Acá gorí one de asé sóhi salamot sai tákiba buli. Incállah. Onolla dua gorí. Onor de asé ARB News or bhumika de asé komolla aró faida óibo na. Ki gorí mane bajet de nai. Beci beci gorí añára to bajet diya no gorí añára. Fokot incállah aró to gorí hamai fari. Kessú foisa nizor komolla di fari, somosya nai. Mogor yián no buzíba de ken añára onorare beci gorí foisa hamai. Añára ARB Rohingya News sirf nizor komolla buli gorí. Incállah. Yián buzí fariba.